Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ipakolingi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah. Bismillah, masya Allah, la yadzuqul khaira illallah. Bismillah, masya Allah, la yasriqus su'a illallah. Bismillah, masya Allah, ma kana fa min ni'matin minallah. Bismillah, masya Allah, la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Makkedai Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu, sesungguhnya kita ini datangnya dari Allah. Dan insya Allah, semua kita yang hadir ini akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga iya nolai alena silessuretta keluargata almarhumah Ibu Murni, melo manemmu yacciori, Pak Ibu. Cuma persoalan kapan, di mana, apa penyebabnya, itu adalah menjadi rahasianya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Intinya kata Allah, "Kullu nafsin zaikatul maut." Tungke-tungke makkinyawae naseng Puang Allah Ta'ala akan merasakan yang namanya kematian. Siddimi rahasiana ya ko de' to melo mate. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Siddimi rahasiana ya ko de' to melo mate. Aja to tuo. Intinya makkeda Puang Allah Ta'ala, ya ko makkinyawa mokko. Iya. Zaikatul maut, akan merasakan yang namanya kematian. Itulah sehingga kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Aina ma takunu yudrikkumul maut." Kata Allah, "Hei jamaahna Masjid Al-Watang Kafa." Naseng Puang Allah Ta'ala, "Aina ma takunu yudrikkumul maut." Kenroko melo lao. Yudrikkumul maut, kematian akan senantiasa mengikutimu, kata Allah. Jadi tabe, Bu. Oh, Ibu. Ya, aja ne tellau ya matiangnge, Bunda. Pak, biasa toji tu makkunrai ko masussa-sussa ni pakkalinoanna, biasa ni massu adanna makalellai. Ai, ya ko makkoni sussai ulebbirang mani matewe. Biasa ki? Mengaku ni, mengaku ni, biasa ki? Mengaku memang ni. Tapi kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Aina ma takunu yudrikkumul maut." Aja ne tellau matiang. Iya. Tapi yang diajarkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, setiap engka masalah, angkat tangan kita, mohon kepada Allah. Apa doanya? "Allahumma ahyini ma kanatil hayati khairan li." Eh, Puang, ya ko maega deceng napapole iya tuo-tuongengnge, tapatuoka, Puang. "Wa tawaffani idza kanatil wafati khairan li." Tapi naiyakia ya ko maega deceng napapole amateangnge, idi mani, Puang. Inilah yang diajarkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapalani? Ayo. Ayo. Atinro gi, eh? Tapalani? Jadi, aja na yulangi, Bunda, de. Aja na yulangi, Pak. Kebetulan, alhamdulillah, malam ini takziah kita almarhumah Ibu Murni didokumentasikan oleh channel YouTube. Insya Allah besok atau lusa kita bisa update di YouTube. Nama channelnya Nukman Besti. Masya Allah. Ibu, Ibu, biasa mau ki manonton YouTube? Oh iya, tapi Bunda, ya ko manonton YouTube jangan lupa ketik Nukman Besti. Jangan lupa like, comment, and share. Dan juga subscriber Besti, deh. Subscribe maksudnya. Iya, bisa kita tonton di YouTube, insya Allah, besok atau lusa, insya Allah. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, alena almarhumah Ibunda Ibu Murni, iya, masya Allah. Tau salama, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Jadi, ero nang alena beneku ro, Pak, kebetulan setiap pada penelpon, woki okro, takziah malam Kamis di Kapa. Makkeda ibu e, Ai, sibawakku je kapang iya, Pak, makkeda kade apa tu je kusseng itu. Niga jasanna makkeda de apa tu nusseng makkeda niga. Makkedami malam Kamis, Ustaz, engka ga wettutta? Makkeda ka, insya Allah. Ternyata saya sampai wita iyaro, oh, Ibu Murni. Saya chat langsung ibu, makkeda ka, sibawatta tongeng na pale. Ternyata beliau kan bergabung di TPG Kemenag, benar ya? Iya, kebetulan ibu juga guru agama Islam dan mengajar di SMP Lanrisa, SMP sini. Nah, saya sibawakku itu, Pak. Iya. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi alena almarhumah, Pak, tabe, enjo'na mate. To semoga bahasa patinjoi. Oh, de, lo dampang mate. Jadi alena almarhumah Ibu Murni, de na mate, Pak Ibu, tapi ipalette onroang mi okko Puang Allah Ta'ala. Iya. Karena kita ini manusia, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, awalnya dari alam arwah. Kita semua yang hadir ini, Pak Ibu, dari alam arwah mana gitu. Iya. Atau engka ga pole alam gaib, engka. Dari alam arwah, Allah pindahkan kita ke alam rahim. Di alam rahim ini selama 10 bulan 9 hari. Masya Allah. Iya. Setelah dari alam rahim, Allah pindahkan lagi kita ke alam dunia, alam syahadah. Iya nih. Dunia itu bahasa Arab, Besti. Dana ya dana, singkat artinya. Jadi de memang to gaga to maito ko lino. Nasaba magi dunia ini artinya singkat. Bahkan apa kata baginda Rasulullah? "Inna a'maru ummati baina sittina wa sab'in." Umuru'na ummaku, naseng Nabitta, okkomi antara 60 dan 70 tahun. Iya. Iya, ko ennenni pulona taung umuru'ta menuju 70 tahun. Tapi itajeng mani untuk pasangking. Opa. Opa. Matinro ki aja. Opa. Inna a'maru ummati baina sittin wa sab'in. Makanya Nabitta, benneng yaseki iya ko ennenni pulona taung umuru'ta. Sangking-sangking anna lagi okko tu, Pak. Opa. Opa. Iya ko ennenni pulona taung umuru'ta, Pak. Sangking-sangking anna lagi okko tu. Iya. Siaga ni taung umuru'ta, Pak? Pas 60. Oh, sangking-sangking anna. Iya, tahu, tahu, nggak ditanya. Ya, Bapak Imam 70 tahun ya. Iya, iya, lupai ya, ko malakal maut. Syukur ki di Pu Imam. Jadi, ya, ko ennenni pulona taung umuru'ta, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, ipakanjaki mau dipangantai. Iya, nasaba magi, micawe ni malakal maut pole. Iya. Ennenni pulona taung umuru'ta na depa nengka taleja alpatang. Cocok alpatang. Oh, alpatang. Alpatang itu anu. Botta ede, ya alpatang. Iya, alwatang. Ennenni pulona taung umuru'ta na depa nengka talejai. Masih kita, alwatang. He, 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 maingaki, Pak. Bapak. Bapak. Maingaki. 60 taung umuru'ta, hai, pakanjaki mani pangattena sama lagi, micawe ni malakal maut. Tapi aja tosi iyaro idi maloloe, iyaro depa nadapa 60 taung. Kada kai di tu paje bajang we. Engke anak atai. Ibu Murni ini meninggal di umur 55 tahun. Nah, iyaro matewe, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, yang kuto melo ki mabbicara to mate, tania to malasai mate. Nasaba bennengngi to malasai mate, mate maneng nente ko puskesmas. Betul? Bennengngi to matoai mate, he. Maitta ni mate na Pu Imam. Iya. Tapi iyaro matewe dijawab oleh Allah, "Walikulli ummatin ajalun." Maka Puang Allah Ta'ala, setiap manusia ada batas yang saya sudah tentukan, kata Allah. Jadi iya tu yasengnge ajalang batas. Nah, biasa ni pabbasa Indonesia, oh, nadapi ni ajalanna. Ipabbasa Ogi lalu. Ternyata ajal itu adalah batas. Maka Puang Allah Ta'ala, "Walikulli ummatin ajalun, fa iza jaa ajaluhum," ya ko nadapi ni ajal purana pattantuan naseng Puang Allah Ta'ala, "la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." De nawedding napamaju makkutoparo, de nawedding pamunduru. Bagaimanapun cintanya Kenroi lakkainna. Oh, engka. Pa ko na tudang. Namo pekogi batena mappoji lakkainna Ibu Murni. Namo pekogi batena mappoji anakna. Engka anakna? Oh, Masya Allah. Namo pekogi batena mappoji wijanna. Nah, tapi makkedai Puang Allah Ta'ala, "Fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Nasaba nadapini batas kualengnge nasaba Puang Allah Ta'ala, de naweddingi pamaju makkutoparo, de naweddingi pamundur. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Nah, dari alam dunia Allah akan pindahkan kita lagi ke alam barzakh, alam kubur. Iya nanonroi alena anakta makkokkoewe. Iya. Rio paga alena Ibu Murni, rio Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Malaika, mapa je nakua je terranna je kuburuku e? Mapa je nakua je loanna je kuburuku malaika e? Apa kata malaikat e? Murni, keluargata, lakkaitta, anakta, napasipulungangi tau, naello doangangi, inilah yang menjadikan Allah mengirimkan cahaya ke alam kubur. Makkedai Murni, "Weh, terima kasih banyak, sayang." Iya, ayo, Bu. Ayo, Bu. Sukkuruki Bunda, yako mateki nalamokki sara lakkaitta monri. Iya. Makanya pakanja-kanjaki anakta ko lakkaitta. Ayo, Bu. Ayo, Bu. Hormati, muliakan suami. Insya Allah ko idi yola Bunda, iya ko ta hormati mui, ta muliakan mui, nalaki sara pada alena Ibu Murni. Masya Allah. Rio paga, rio paga alena Ibu Murni. Alhamdulillah. Iya. Nasaba engka tu dua natajang alena to mateta, Pak Ibu. Tania makkeda khusus untuk Ibu Murni, tapi idi maneng, Pak Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Ya ko leleni ri pammasena to matoae, leleni ri pammasena keluargae. Engka dua natajang itu to matewe. Khusus untuk malam ini, berarti engka dua natajang Ibu Murni. Yang pertama adalah doa. Tania doi. Doa. Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Setiap doanya anaknya di dunia. Eh, Puang, addampeng kasi dosana kasi indoku, Puang. Ampunkan dosanya ibuku, ya Rabb. Luaskan kuburannya, ya Rabb. Jauhkan dari siksa kuburmu, ya Rabb. Jadikan kuburannya taman-taman surgamu, ya Rabb. Di setiap anaknya berdoa di dunia, Allah kirimkan cahaya ke alam kuburnya almarhum, almarhumah. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya iya tu tabe, iya kaminang natajengi paddoanganna tu ko to mate, tabe Bunda. Iya kaminang itajengi paddoanganna itu, iyantu paddoanganna wijae. Iya. Iya tu anake, Pak Ibu, de tu nangka napottu nellau doangang tomatoanna. De kana ko, Pu Imang. Pu Imang, tuli tellau doangang mopi tomatoatta, Pak. Macuani, Pak. De nangka nallupaiwi tomatoanna nellau doang. Tabe Bunda, tabe, tabe. Iya, Pak, mamminnya wita tampakku na, silakan. Iya. Melo kapa bosi? De? Iya. Baik, Bapak, Ibu, sidang jamaah takziah yang dimuliakan Allah. Iya. Oh, Ibu. Oh, Besti. Yang ditunggu setelah kita meninggal dunia adalah doa dari A. Aja mo tatajengi paddoanganna silessuretta, Bunda. Opa. Iya ko silessuretta melo tatajeng, melo doangangi sampai mati. Jangan harap. Taparessa ga aleta, Pak. Kira-kira setiap saat tuli tellau doangangi silessuretta. Tapi yang tidak pernah putus kita doakan adalah orang tua, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Melo siki bahasa Indonesia, Puang, adampengi dosana tomatoakku, Puang. Namu iya meni siddi padoangi nappa itutusi Al-Fatihah. Iya ko mareppa laddeki okko galungnge, biasa iya mero. Orang tua tidak pernah kita lupakan untuk kita doakan. Makanya tadi di anakta, Bunda, tadi di anakta. Kau tuh kasih, tadi di anakta itu, pas sekolah agama. Iya mitu anakta itu, mate pitu wijai nappa paja melo doang itu matanna. Iya. Ibu. Ibu. Lakkaitta melo tataja melo doang sampai mati. Jangan, Pak. Iya, apalagi malolo mopi. Iya. Makanya yang kita tunggu doanya sampai mati adalah wijatta tadi di anakta punna tadi di. Ustaz, iya tona je itu, Ustaz. Iyaro kasi anakku kusuro kasi lo mangaji, Ustaz, tapi weh, lo mi kasi mannange-nange okko tu, Ustaz. Engka gondrong nange-nange okko kapa. Kan biasa engka makkoro bunda di. Ustaz, iya jaro kasi anakku kasi kusuro kasi lo mangaji, weh. Lo mi kasi maccule-cule okko ti makkalaja makko lapangan. Ustaz, engka jaro kasi pappatarangati kasi wedding yalengi nanai. Tabe. Ayo. Ayo. Tabe engka pappatarangati bunda. Iya na tabawa rewa. Makkeda tu panritata, kata Imam At-Tamimi, barang siapa yang membacakan ini kepada anaknya setiap pagi, iya, takatenni ulunna anakta, Ibu, oh, Ibu, ulunna anakta setiap ele, ulunna, ulunna anakta. Apa ulunna lakkenna? Akkaraki ulunna anakna, naseng ulunna lakkenna. Ulunna anakta, Ibu. Setiap pagi tabacakangi dua surah. Yang pertama adalah surah Al-Qadar. Tapala mo kapa surah Al-Qadar? Yang kulit tafal Al-Qadar. Inna anzalnahu fi lailatin. Yang kedua, bacakanki surah Inna anzalnahu sibawa inna a'taina kal kausar. Al Kausar. Tapala mana mo kapangi? Inilah surah yang paling terpendek dalam Al-Quran. Surah Al-Kausar. Iya. Jadi, iya ko ele takatenni ulunna anakta, tabacakangi surah Al-Qadar sibawa surah Al-Kausar. Nah, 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 nah. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Wa ma adraka. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kausar. Fasal. Urungi, urungi. Makasih. Burung, burung, ibunda burung. Lo nak kona. Kata Imam At-Tamimi, barang siapa yang membacakan kepada anaknya, istiqamah ki bunda setiap pagi. Iya. Yarega sebelum lo massikola, melo ni tateddu moto kasi dio. Ena, katenni mi jolo serre'na nappa tabacakan iya dua surah. Pa biasa to ji tuang kanana kajili-jili ko. Nana ko ikatani, "Apa je mama eh?" Kamma koro anak-anak yang koko itu. "Apa je mama eh, massanro-sanro sih." Nana itu, macam mana ni itu nana. Jadi sebelum miteddu iman dio, tapi katenni memang serre'na tabacakan iman. Iya. Tapahani? Tapahani? Iya. Iya tona surah Al-Kausar, tabe bunda. Iya ko kajili-jili bilang kita. Ibu. Ibu. Biasa maneng mo kapattakkamalkan iya. Iya ko mannasuki tabacakan surah Al-Kausar biasa mo? Deba. Wait, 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 wait. Sementara igaru berra bunda. De, aja kita jemmu-jemmu. Tagaru lo atau aja tagaru lo biu. De? Tagari lo atau Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kausar. Fasalli li rabbika wanhar. Inna syani. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kausar. Makasih. Hah? Akkatellu tabacakan itu, ko meloki mannasu bunda, insyaallah. Siapapun yang memakan makanan itu akan dilembutkan hatinya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, iya ko pabbicikang lakkaitta mesti bacakangi Al-Kausar. Insya Allah akan dilembutkan hatinya oleh Allah. Iya. Cedde-cedde mi caisi, cedde-cedde mi caisi. Bacakangi Al-Kausar. Ustaz, biasa ni kubacakan Al-Kausar, Ustaz. Tapi depa je na mainga, tatamba mi bicekna, bacakan Yasin. De tasagamai tu Yasin, makkada surat tau mate. Wai, salah paham itu. Saya tahu salah paham ya, Bunda. Iya tu Yasin tania untuk surat tau mate. Tapi iya tu Yasin, iya ko engka masalah tabaca ki surah Yasin. Iya ko purani tabaca, melo doang ko Puang Allah Taala, Puang, barakkana surah Yasin kubaca, Puang. Berikanlah solusi dari masalah yang kami hadapi, ya Allah. Tapi perantaraannya surah Yasin, insya Allah, doa kita cepat diijabah oleh Allah. Makanya ko puraki mabbaca Yasin, Bunda, aja laloki nengka tallupaiwi. Millau doangi secara pribadi. Battai anakta, bacakan surah Yasin. Eh, Puang. Rabbi habli minas salihin. Tapancaji kasi wija-wijakku, wija-wija yang saleh dan saleh, ya Allah. Meloi botting anakta, bacakan surah Yasin supaya dilancarkan hari H-nya oleh Allah. Iyanatu biasa tau pengajian biasa sore malam. Iya. Engka tu ko kapa? Oh, de'pa nengka tajama ko kapa? Pengajian. Oh, masih mi. Iya, ko kota wita mega ni, ko Sidrap, ko. Iya. Ada pengajian pranikah namanya, sebelum pernikahan bacaki Ar-Rahman ga, Al-Mulk ga, Yasin ga. Ya, kenapa? Insya Allah barakatnya itu surah Yasin, insya Allah akan dilancarkan hari H-nya oleh Allah. Iya. Jadi, engka masalah tabacaki surah Yasin, battai anakta, bacakan surah Yasin. Meloi botting anakta, bacakan surah Yasin. Tapi tidak menjadi masalah. Bapakna melo to botting, bacakan Yasin. Bapak Ibu sidang jemaah yang dimuliakan Allah. Iko gini carane bacakan Yasin ko bapakna, Ustaz, iko matinro ni, Bunda. Oh, Besti. Iya ko matinro ni moto naki malo wejenne. Palebbai sajadai sempajang hajja ki ronraka. Pura ro talani Korangnge tabaca Yasin. Iya ko purani tabaca Yasin, milloni ko Puang Allah Taala, eh, Puang. Barakka'na Yasin kubaca, Puang. Alani taro-taromu, Puang. Amin. Iya ko cau'ni. Magai? Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi, talisusi. Lalu kita tes siaga mata sih. Ya? Tapi lama bunuh, Ustaz. 9.30 paja, Dek, 9.30, Dek. Ya, 9.30. Ya. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi, yang pertama iya natajangnge alena almarhumah Ibu Murni adalah doa. Terutama yang dia tunggu adalah doanya anaknya. Makanya tabe wijanna almarhumah, aja kina tallupai wi tomatoatta. Iya. Assampajaki na. Nasaba magi, liwa pagahariona itu indo'ta na iya kutu massampajang nasalai. Weh, na terima kasih banyak na. Iya. Yang kedua, iya natajangnge alena almarhumah adalah sedekah. Makanya tabe pai, boy. Itu biasa kalau ki masigi Jumat, tabe pai mang untuk almarhum, tabe pai mang untuk almarhumah. Artinya apa? Setiap kita bersedekah, insya Allah, iya, Allah berikan cahaya ke alam kuburnya almarhum almarhumah kita. Jadi tabe aja ki nang katasikki kasi tomatoatta, Bapak Ibu. Iya, aja nang kita katasikki. Jadi nang kana sikki tomatoatta. Oleh karenanya ya kulele ni loi pammasena tomatoatta, tassidekkangi. Nasaba magi, orang yang sudah meninggal, doa dan sedekah yang sangat beliau tunggu dari orang yang dia tinggalkan. Ya tona jako to melo mabbicara sidekka, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Biasana jako melo ki lo masigi e, magi na tuli pile rudi kami nak bicu e di. Deto gaga ko kapa makor. Opa. Opa. Magi ro idi ko to melo lo masigi e tuli pile rudi kami nak bicu e. Deto gaga ko kapa. Engka seddi biccu ipilei sekami na makkaluju e tappana, iya maja tappana bonyo. Kan iya tu, Pak. Jangan aku. Jangan aku, Pak. Tabe Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, melo ka makkutana. Kira-kira ko engka duita 70 sebbu, dua lampa, 50 sibawa 20. Lalo celengangnge ko elota, Pak, kira-kira duit kita pertama. Ya? 20 ya, Ustaz. Arua sipulona duita tellu lampa, 50, 20, 10 sebbu. Ya? Kira-kira duit kita pertama ko lalo celengangnge ko elota. 10 ya. Mancaji 85 duita. Patang lampa. 50, 20, 10, 5 sebbu. Kira-kira duit kita pertama. Mancajiwi 87 duita. 50 sebbu. 20 sebbu, 10 sebbu, 5 cobbu, 2 cobbu. Kira-kira ko lalo celengangnge ko elota patai, Bang. Jujur ki, Pak, jujur ki, Pak. Duit kita pertama. Oh, Ibu, kira-kira duit kita pertama. Idi Bunda, dui kega tapattama Bunda? Dui kega tapattama? Kalau saya tidak pernah yang kecil. Oh, Masya Allah, iya. Tidak pernah yang kecil. Selalu yang besar. Iya. Ustaz, 2 sebbu, Ustaz. Nasaba iya ko 50 sebbu, mappattappa kita lisu. Makkoro bale. Ais, mate ni. Mapa jana ya sari pattamara. Olo natuju minyak 2 kilo. Makkoro bale. Padahal tabe, Pak Ibu, sidang jemaah yang dimuliakan Allah. Makkedai Puang Allah Ta'ala, hei, "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut." Angimpa memeng nako mennang, assidekka memeng nako, he jamaahna Al-Watang Kapa, assidekka memeng no sebelum engkau meninggal dunia, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sama kade Puang Allah Ta'ala, tau massidekka lagi masessekale, apalagi tau se Pakkoling, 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 pakkoling. Makkedai Puang Allah Ta'ala, tau massidekka lagi masessekale, apalagi tau se, tau massidekka lagi sessekale. Apa kata Allah? Engkau akan bermohon kepadaku, kata Allah, mobbika matu. Jangankan setelah hari kiamat, okko mopo kiburu naseng Puang Allah Ta'ala, engkau akan minta kepadaku. Wa yaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Puang, patuoka cinampa mupo. Hidupkan saya sebentar saja, ya Allah. Inilah omongannya orang yang meninggal, kata Allah. Makkeda Puang Allah Ta'ala, iyana matu he mupau he. Makkeda, "Eh Puang, palisuka Puang, palisuka." Makkeda malaika, "Eh, meloko maga? Meloka massidekka fa asaddaq." Makkeda malaika, "Eh, aga pi mulisuang? Namate nakko." Iya. Iya, khusus si pusaku. Jadi, makkeda Puang Allah Ta'ala, engkau akan bermohon kepada aku. Magi ro to matewe, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Melo lisu massidekka, de na melo lisu massempajang. Sebab pahala pertama yang Allah perlihatkan nanti di alam kubur adalah appalanna sidekkae. Nappa naki masessekale, "Eh, Puang, palisuka kasi, Puang." Eh, kapale appalanna dui bonyoi, Puang, eh. Iyanatu matu dui bonyota. Pabora-bora ki okko kiburu. Eh, kapale appalanna dui bonyoi, Puang, eh, palisuka, Puang. Nappa ka melo lisu balui ulawekku, Puang, makkeda malaika, "Aja na mulisu balui ulawemmu. Purani nabalu lakkaimu, nalai modala." Nalai modala, nalai modala usaha, modala usaha. De na melo nala modala botting de, modala usaha mesti. Tapi iyaro wassele'na modal usahana, nabbeneangngi. Pada moi kapang di? Iya, akang halus iko makkoro, Bunda, halus. Paling Puang, nappa ka melo lisu bali ulawekku. Akkeda malaika, "Aja na, purani." Ya Allah, nappa ka melo lisu massidekka 1 juta. De'na gaga. Iya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, iya tona iya perkara sidekkae, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Tabe. Terakhir nih. Iya, 15. Tabe, Pak, ya. Ternyata engka seddi amalan, satu amalan ini insya Allah yang mampu menunda kematian. Iya, Bapak. Opa. Ada satu amalan, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, insya Allah satu amalan inilah yang akan menunda kematian. Eh, Ustaz, na baru-baru moje tu mupauwe. Makkeda iyaro ko nadapi na jalanna tauwe, la yastakhiruna sa'a wa la yastaqdimun. De naweddingi pamaju, de naweddingi pamunduru. Mapa sinangka makkeda engka amalan sewa-sewa penunda kematian? Tapi di ayat yang lain ternyata, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, "Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah." Nakkeda Puang Allah Ta'ala, namuto manahara pura ku pattantu naseng Puang Allah Ta'ala. Tapi, "Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah." Tidak akan mati, kata Allah, sebelum itu izinku. Iya. Jadi degaga to mate tanpa seizin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dia Puang Allah Ta'ala dalam tafsirnya, ya, namu to mana hana dapat ni wattunna, tapi Allah belum mengizinkan, maka itu juga tidak terjadi, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Makanya tabe, tabe, engka siddi pakkasiwiang, iyana siddi pakkasiwiang, ya, insya Allah, yang bisa menunda kematian. Apa itu? Sedekah. Yaitu sedekah, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, mampu menunda kematian. Ya, Ustaz, boleh kenro sih itu. Satu kisah, Pak Ibu. Nabi Ibrahim alaihissalam. Kenal Nabi Ibrahim? Ibu, kenal ki Nabi Ibrahim? Kenal di mana? Sotta. Nabi Ibrahim alaihissalam tudang-tudang yokko bolana. Takko engka mana hatau makkatto pintu. Assalamualaikum. Waalaikum. Tama kona. Iya. Magero cokiro. Engka manre panada. Makkarai Nabi Ibrahim, tama kona. Tami ro kalloloe, itanai ko Nabi Ibrahim, aga tu parellumuna. Makkarai ro kalloloe, iya Nabiullah Ibrahim, insya Allah besok meloka kasi tudang botting tette asera. Masya Allah. Makkarai Nabi Ibrahim, baja na, iya, baja. Tette asera baja ya Nabiullah Ibrahim, upuminasa hadir ki kasi, makkarai Nabi Ibrahim. Oh iya nak, sudah ka. Lisuni ro lapong kallolo. 10 menit nasalainna bolana Nabi Ibrahim, engka si tamakkatto pintu. Assalamualaikum. Makkeda Nabi Ibrahim, "Waalaikumsalam." Ini tu. Loi nabuka pintunna, Masya Allah, yang hadir di depan pintunya adalah malakal maut. Salah satu nabi yang bisa bersahabat dengan malakal maut alena Nabi Ibrahim. Bahkan boleh dikata semua nabi dan rasul Allah bersahabat dengan malakal maut. Makanya Nabi Ibrahim, akareba tu, besti. Bahasana rekeng tau makkokkoe be. Ko to massahabat je. Akareba tu besti, makanya malakal maut kareba madeceng mua sappo. Iya. Iba Ibrahim. Kayak itu koto sipuji ni to, iko Ibrahim, Iba atau Ibora. Iya ka, koro munda. Iya ko Ibrahim masanna to. Oh, Ibu, oh, Bora. Makanya malakal maut, Ibu, iya ronna kallolo engka niga. Nasaba, oh, kote bali kampung, tau Labolong Selatan. Jalan ceritana jero. Melo kasi botting baja tette asera. Wah. Iba, iya nalloka mai. Kupudangngi makkada, iyaro kalloloe de'na nadapi baja umuru'na tette asera. Matu ko wenniwi tette arua, musti ucabu nyawana naseng malakal maut. Makkada Nabi Ibrahim, aja mutakkabur. Naseng apa aja takkabur? Jama-jamakko iba. Tette arua matu musti ucabu nyawana ko wenni. Makkada Nabi Ibrahim, ai, jadi, ai, Ibrahim, engka tugasku, iya, meloka kusalai. Labe ni malakal maut. Mapikkiri Nabi Ibrahim. Loka kasi pudangngi ro kalloloe, makkada botting ko masiga na. Supaya mupirasai moi botting perui. Tapi makkada Nabi Ibrahim, ai, pada muji sajiko paddioloi welokna Puang Allah Ta'ala. Ai, taroni. Natajangi Nabi Ibrahim karebanna tette arua wenni. Weh, de'pi gaga berita. Natajangi tette 12, de'pi gaga berita. Natajangi ele, de'pi gaga beritana tette arua. Engka sita makkatto pintu. Assalamualaikum. Makkeda Nabi Ibrahim, bestie si pole ro. Malakal maut. Lo nabukka pintunna, betul yang hadir adalah malakal maut. Makkedai Nabi Ibrahim, iya iko partner. Molessiki berita hoax wenni. Makkeda ko tu melo ko cabu nyawana tette arua, na de'pa jero namate tette arua ni jele de'pa namate. Apa kata malakal maut? Iba, iya naleppasi ka okko bolamu. Melo ka pudangngi, makkada ri wettunna melo kuwala nyawana, kucabu nyawana iyaro kalloloe wennie tette arua wennie. Natahangi limakku Puang Allah Ta'ala. Apa kata Allah? Malakal maut, saya tunda kematiannya pemuda itu 70 tahun yang akan datang, kata Allah. Masya Allah, 70 tahun. Ibu. Ibu. 70 tahun. Makkedai Nabi Ibrahim, aga memang napigau. Ternyata ri wettunna pale lisu pole okko bolana Nabi Ibrahim, leppangi okko Masjid Al-Watang kapa massidekka. Contoh mi, contoh mi, contoh, contoh. Leppangi massidekka pa okko Masjid Al-Watang. Inilah yang menjadikan Allah menunda kematiannya 70 tahun. Wedding jaji, Pak. Pu Imang. Wedding jaji, Pak. Gara-gara passidekka tau ko masigi. Wedding jaji, Puang, purani menre asatta okko limanna malakal maut. Wedding jaji, Bu Haji. Purani menre maneng asatta. Pura manenni menre asatta okko limanna. Tapi masih dekat ke ko Allah Ta'ala, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Eh, malaikat, aja jolo muala nyawana itu, jamaahna masih alluwatang kapa. Saya tunda." Makkeda malaikat, "Siaga, Puang?" "Duangngesso." Na 2000 tomi itu. Doi bonyo topa. Artinya apa? Tapi pai we sida jemaah dimuliakan Allah. Apa mulai wenni tapatanre-tanrewi. Iya, aja na tabawa itu dua cobbu e besti. Paenre lima cobbu. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ini membuktikan bahwa insya Allah sedekah itu mampu menunda kematian. Wedding jaji, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, pura manenni menre asatta okko limanna malakal maut. Tapi begitu meloki naeksekusi malakal maut, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Eh, malakal maut aja, cu. Tau mabessa itu. Depa ku melo." Iya. Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Makanya, tapi perkara sedekah, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan, aja kita pandang enteng. Iya. Iya, ko leleni ri pammasena alena tu matoatta keluargata. Tassidekkangngi. Iya, wennewe sukkuru pagalena Ibu Murni. We, keluargana, lakkainna, anakna, keluarga besarna meloi massidekka lokko ridi manengngi. Apa nangka tau sesi, Ustaz? Insya Allah, ya ko puraki mattasia matu, purani baca paddoangengnge, pasti soni dosa. Adakah? We, tanya, tanya. Aja tapandang enteng itu matu dosna tu. Ya ko pura tanre matu itu panadai, panada kan? Eh? Jalangkote. Apa mi itu beppana ko to mattasia? Ya ko tania jalangkote pana. Ya ko degaga panada cantik ma. Ya ko degaga cantik mani sereso. Iya miro masahoro ero. Iya. Tapi napakku iya mattasia ko kapa e, makanya ku kira-kira mopi. Sekedar engka ga ko agar-agar ga apa ka. Rata-rata je. Oh, bolu itu. Kue sejuta umat ya bolu. Bolu kira-kira. Asal mattasia ki wajib engker. Kan magampangi besti. Ikira-kira mi. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Oh, ini nadapi ni. Makai? Tambah sedikit, Ustaz. Tambah, tambah. Oh, oh. Waktu kiri gua. Masya Allah. Oh, tapi panjang ki bahasa Bugis, Bunda. Oh, panjang ki. Oh, nah, cuma naki pau memang ya bahasa Makassar aja. Tapi pas sami tena nisseng kalian, nakatte musi pattallu. Ah, salah kita mana ki pau ngasumpai ngumpa. Oh, macam oke. Oh, iya, iya. Iya, kebetulan nakke 1000 bahasa, Kak Besti. Apa Ibu sidang jamaah ini? Makassar sibawa Ogi siruntu okko Jakarta. Kan ije tu Mangkasai ko makkedai eke mai, eke gamaneng makkeda eke mai ngaseng. Siruntu okko Jakarta mallogai. Ini teman-teman pada ke mai ngaseng sih. Ce, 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 ce. Makkeda toi rogi, mungkin pada lo maggolo kali. Biasa iya mau kepeng. Aku ni rokko loki Jakarta, Besti. Tuli melo toki malloga. Iya. Tahu benar. Jadi tahu Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, terakhir nih, terakhir nih. Iya. Jadi aja tapandang enteng ya ko engka pasidekkana matu ya alena keluargana almarhumah. Magai, insya Allah. Setiap ya ko pura tanre itu, matu ko tanga benni, motoki massempajang tahajud. Oh, Besti. Biasa mana moki moto tanga benni? Alhamdulillah. Opa. Biasa mana moki moto tanga benni? Opa. Biasa mana moki moto tanga benni? Motoki maga. Oh, Besti, motoki maga. Oh, motoki massempajang. Tabe Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya ko pura tanre matu. Iya tu, iya ko to moto na massempajang tanga benni, didoakan atau tidak, Tattampa toi appalanna lokko rena almarhumah. Alhamdulillah. Apalagi didahului tawe undai. Mappasang-pasang khusus di bulan Rajab ini, perbanyak ki melaksanakan sholat sunat taubat khusus di bulan Rajab ini. Makanya tawe undai, sebelum sholat tahajud ki, laksanakan ki dulu sholat sunnah taubat. Usalli sunnata taubat rakaataini lillahi ta'ala. Ustaz, de' wapala bahasa Arab, na wedding bahasa Indonesia. Tapi bahasa Indonesia. Ya Allah, saya berniat sholat sunnah taubat dua rakaat karena Allah. Allah. Ustaz, de' kupahami bahasa Indonesia. Wedding bahasa Kapa, tapi bahasa Kapa. Eh, Puang, maniaka massempajang taubat ruang rakaat karena Allah Ta'ala. Allahu. Di rakaat pertama, makkeda gurutta Kiai Haji Abdul Somad, Kiai Haji Hidayat, baca ki surah Al-Fatihah, lanjutkan dengan surah Al-Kafirun. Cuma hati-hati ki ko tabaca Al-Kafirun, Pak. Biasa de' namelo lettu takkalu-kalu yongkor. Iya, hati-hati ki. Iya. Wala ana abidun ma abattum wala antum abiduna ma a'budu. Wala ana abidun ma abattum wala antum abiduna ma a'budu. Wala ana abidun ma, wala ana. Makkedai jamaah monri lakum. Weh, nasambung si lakum dinukum waladdallin. Salah paham. Salah sama. Itu di rakaat pertama Al-Fatihah, lanjutkan dengan surah, yang kedua, di rakaat kedua baca ki Al-Fatihah, lanjutkan dengan surah Al-Ikhlas. Ya, pada tampil Al-Ikhlas. Qul huwallahu. Silampe-lampe mo itu. Al-Ikhlas sibawa Qul huwallahu ahad. Ya, silabu ji. Iya. Nah, singkamma ji. Singkamma ji. Tapi intinya sholat sunnah tobat ya kuto pura naki mabbarasallang. Okkonya. Kalau dampungangi sininna lanro aleta, okko Puang Allah Ta'ala, appamulai dosata, cappa biluata, lottu cappu kajita. Illau doang ko Puang Allah Ta'ala. Ko purani mabbarasallang, akkani jarita, eh Puang, appamulai dosana jarita, ya Allah, addampengi kasi dosana, kasi limakku, kasi Puang. Menangis di tengah malam, Pak. Ya Allah, addampengi kasi dosana, kasi limakku, Puang. Biasa ka kasi lo daroi, Puang, de' nengka ko mattana kaluku tuli biccang kaluku rewa. Biasa ki, biasa ki, opa. Opa. Biasa ki. Oh, naenreki. De' nengka to mattana lo kasi bicca-biccanna lo karewa. Biasa ki. Ustaz, anu namo keluarga, tania anutta nasagurutta, tania anutta. Daripada bonyo, Ustaz, tania anutta. Aja talai. Dosa loppo. Ai, pokoknya tania anutta. Ai, ai to kada inna aja tania anutta. Kecuali taillau memangi. Wedding mutala, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Oh, Besti. Tabe, addampengeng ko Puang Allah Ta'ala, ya Allah. Addampengeng kasi jarikku, Puang, biasa kalau kasi pasai, Puang, lele maccoba rambutanna, coba, coba, coba. Biasa ki? Mengaku ni, biasa ki? Ya, mengaku memang aja. Weh, dosa loppo tu, Bunda, dosa loppo tu. Naso, macukka. Ayo, macukka. Cukka. Oh, laba ni. Lakala. Iya, macukka mana, Pak? Masya Allah. Pak Besti, mohon kepada Allah dosana matatta, ya Allah. Addampengeng kasi dosana kasi matakku, ya, na matakku kasi sessa, kasi lakkaiku, kasi Puang. Kamata-mata. Besti, weh, iya, natu matatta itu. Batena kasi bapak, pergi pagi, pulang pagi terkadang, Bapak. Ini betul, Pak? Untuk apa itu, Pak? Untuk niga, Pak? Untuk istri. Naruntu tu di makkunrai kamata-mata. Nah, iya tona ji tu tabiatnya perempuan, Pak, agi-agi naita itu melo na balanca. Nasaba makkeda Imam Al-Ghazali, "Tusibul mar'i bisifatil agniya," sipa'na makkunrai masipa tau sogi. Tabe. Mage? Mage? Oh, no, bina kilre, Pak, Pung Aji, lisu namanya. Ya. Masya Allah. Iya. Sipa'na makkunrai, Pak, terakhir nih. Tusibul mar'i bisifatil agniya, masipa tau sogi tu makkunrai, Pak. Iya, agi-agi naita itu makkunrai itu melo nelli. Makanya tugasna uranewe sappa dui, tugasna makkunrai. Mappaccappu dui, iya, iyana tu, Besti. Makko memang ya, Pak. Iya. Tugasna idi urane sappa dui, sappakang idi keluarga. Tugasna makkunrai mappacappu dui. Iya. Makanya tae mesti agayaki, alliki, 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 agayaki. Iya. Alliki skincare, alliki Martha Tilaar, alliki MS Glow. Alli manengi besti. Alliki skincare. Pacantik-cantiki aleta besti. Iya. Rahasiana uranewe ada di matanya. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Tapi kupudakki terakhir nih, terakhir nih. Rahasiana uranewe besti ada di matanya. Puaskan matanya, bahagiakan matanya. Ya, ko napoji lakkaitta mita makkunrai seksi, seksi ki okko bolae, seksi ki. Iya, ko nai napoji mita makkunrai mappake baju SMA, besti alliki baju SMA. Bahagiakan matanya. Iya. Aga sih? De na tamala salasa, akko memang tu ya. Iya, bahagiakan. Barang siapa seorang istri yang membahagiakan suaminya, ketika dia meninggal dunia, tadkhulunal jannati bisalam. Istri ini bebas memilih pintu surga mana saja bunda-bundaku mau masuki. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Pakamma monjo kapang, Dek. Bunda di. Bunda, pakamma monjo, Dek. Iya, Masya Allah. Iya. Mengapa? Macca itu dituda-tudangi. Tambah, tambah. Loki paressa itu panadae besti. Hah? Iya, ko makaddoni tu panadae, makko tu kaddona bittiku makkokkoe. Mabbatu ni. Acca, tambah, tambah, tambah. Apa Ibu sidang jamaah yang dimuliakan? Iya, je tu cara mai tana je tu lampena, Pak Ibu. Di? Namo je tu maponco mi ko tama manamoi besti, betul? Daripada malampe na tama sitengnga mi maja. Salah paham siro. Oh, besti. Kira-kira kega tapilih maponco ga tu malampe ga? Mulle moga. Maksudna tapaham moga metu. Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Baik, mudah-mudahan insyaallah tuda-tudatta iwenni Pak Ibu. Ya, mancaji tuda-tudang namasei Puang Allah Taala. Amin ya rabbal. Terakhir, marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Taala. Illa doangan alena anakta, keluargata almarhumah Ibu Murni. Mudah-mudahan insyaallah riolonganna kasi engka addampengi sininna dosa-dosana okko Puang Allah Taala. Amin. Ipaluangi mi kasi kiburu'na okko Puang Allah Taala. Amin. Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam, khususan ila ruha almarhumah Ibu Murni. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم اغفر لها، اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها يا الله. Eh Puang, taddampengi kasi sininna dosa-dosana almarhumah Ibu Murni, ya Allah. Dosana yang dia sengaja maupun yang dia tidak sengaja, ya Allah. Dosana biccue makkutopa ro maraja, Puang. Eh Puang, taupaka tu kasi kanjana almarhumah, ya Allah. Mega tu kasi ibadana, pangkasianna almarhumah ri wettunna tuo, ya Allah. Tatarima madeceng kasi Puang sininna pangkasianna almarhumah. Tapancaji para gara-garana tapalawangi kasing kiburu'na ya Allah. Puang syariana tu kasi wija-wijana salai almarhumah ya Allah. Engka mopa tu kasi lakkainna nasalai liwa tu kasi matena mappuji lakkainna. Tapi liwa pi tapujinna ya Allah. Lembani tu lao ri pammaseta alena almarhumah. Puang talengngi asabbarakeng lakkainna, talengngi katabareng kasi moloi sininna pancobata ri lino ya Allah. Puang tapancaji kasi wija-wijanna almarhumah Ibu Murni wija-wija yang saleh dan salehah ya Allah. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله. إياك نعبد. آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.